His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day. Tikulandireni pano pa Tiyankhule Ambuye. Lero ndi Loweruka imene ili pa 27 August, ndipo mawu athu oyamba achokera mu kalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto, mutu 1, ndime ya 26 mpaka 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Stella Mkanda kuchokera ku Luntha Television. Ndipo uthenga wabwino uchokere mu Uthenga Wabwino wa Mateyu, mutu 25, ndime ya 14 kulekeza 30. Ndipo amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father David Niwagaba, achipani cha Montfort Missionaries, a director a Luntha Television. Mawu athu lero achokera m'buku la 1 Akorinto 1, ndime ya 26 kulekeza 31. Abale, taganizani mmene munalili pamene Mulungu adakuyitanani. Pakati panu panalibe ambiri amene anthu ankawayesa anzeru, panalibenso ambiri amphamvu kapena obadwa m'mabanja omveka. Koma Mulungu adasankha zimene anthu amaziyesa zopusa, kuti Iye anyazitse nazo anthu anzeru. Adasankhanso zimene anthu amaziyesa zofowoka, kuti Iye anyazitse nazo anthu amphamvu. Ndipo zimene anthu amaziyesa zachabe, zonyozeka ndi zosakhala zenizeni, Mulungu adazisankha kuti athetse mphamvu zinthu zimene iwowo amaziyesa kuti ndiye zenizeni. Mulungu adachita zimenezi kuti pasakhale wina aliyense oti nkumadzitukumula pamaso pake. Mulungu ndiye adatilunzanitsa ndi Khristu Yesu, ndipo adamsandutsa kuti akhale nzeru yathu. Chifukwa cha Yesu, timapezeka olungama pamaso pa Mulungu. Ndi Yesuyo amene amatisandutsa anthu akeake a Mulungu. Ndiye amatipulumutsa. N'chifukwa chake, monga Malembo anenera, "Ofuna kunyada anyadire Ambuye." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Mateyu mutu 25, ndime ya 14 kulekeza 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Za ufumu wakumwamba tingazifanizirenso motere: Munthu wina ankapita pa ulendo. Asananyamuke, adayitana antchito ake nawasiyira chuma chake. Wina adampatsa ndalama zisanu, wina ziwiri, wina imodzi. Aliyense adampatsa molingana ndi nzeru zake, iye nkuchokapo. Wantchito amene adalandira ndalama zisanu uja adapita nachita nazo malonda nkumapindula ndalama zinanso zisanu. Chimodzimodzinso amene adalandira ndalama ziwiri uja adapindula ndalama zinanso ziwiri. Koma amene adalandira ndalama imodzi uja adapita nakayikumbira pansi ndalama ya mbuye wake ija. Patapita nthawi yayitali, mbuye wawo uja adabwerako nawayitana antchito ake aja kuti amfotokozere za zimene adachita ndi ndalama zija. Wantchito amene adalandira ndalama zisanu uja adabwera ndi zisanu zinanso nati, Ambuye, mudandisiyira ndalama zisanu, onani, ndidapindula zisanu zinanso izi. Mbuye wakeyo adamuwuza kuti, udachita bwino kobasi, ndiwe mtumiki wabwino ndi wokhulupirika. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zinthu zochepa, ndizakuyika kuti uziyang'anira zinthu zambiri. Bwera uzakondwerere pamodzi ndi ine mbuye wako. Nayenso wantchito amene adalandira ndalama ziwiri uja adabwera nati, Ambuye, mudandisiyira ndalama ziwiri, onani, ndidapindula ziwiri zinanso izi. Mbuye wakeyo adamuwuza kuti, udachita bwino ndiwe mtumiki wabwino ndi wokhulupirika. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zinthu zochepa, ndizakuyika kuti uziyang'anira zinthu zambiri. Bwera uzakondwerere pamodzi ndi ine mbuye wako. Nayenso mene adalandira ndalama imodzi uja adabwera nati, Ambuye, ine ndinkadziwa kuti inu ndinu munthu wankhwidzi, mumakolola kumene simunadzale, ndipo mumasonkhanitsa zinthu kumene simudafetse mbewu. Ndiye ndidachita mantha, choncho ndidakayikumbira pansi ndalama yanu ija. Nayi tsono ndalama yanuyo. Apo mbuye wake uja adamuwuza kuti, ndiwe wantchito woyipa ndi waulesi. Kani ukadadziwa kuti ineyo ndimakolola kumene sindinadzale, ndipo ndimasonkhanitsa zinthu kumene sindidafetse mbewu. Tsonotu udayenera kuyika ku banki ndalama yangayo, ine pobwera ndikadadzayilandira pamodzi ndi chiwongola cha dzanja chake. Mulandeni ndalamayi, muyipereke kwa amene ali ndi ndalama 10yo. Pajatu aliyense amene ali ndi kanthu azamuwonjezera zina, choncho azakhala ndi zochuluka koposa. Koma amene alibe kanthu, ngakhale kamene ali nako, azamulandabe. Tsono mtumiki wopanda pakeyu mponyeni kunja kumdima, kumeneko azikalira nkukukuta mano. Mthenga wa Ambuye. Tikulandireni apa patiyankhule na Ambuye, pamene pano tikufuna tili sinkhasinkhe pamawu amene tamva. Ndipo lero ndifuna ndafunire mafuno abwino onse amene amatchedwa Monica, poti lero tikuchita chaka cha Monica Woyera. Tifuna tifunire onse masistere ndi ma students a St Monica ku Mangochi kuti ayi chaka chabwino, ndipo Ambuye apitirize kugwira ntchito mwa inu. Tikutenganso chitsanzo cha woyera ameneyi Monica. Lero ndi zinthu ziwirinso zimene ndifuna titengepo maphunziro awiriwo. Loyamba ndi ili: before I boast, let me look back from where God picked me. Give glory to God for all your successes. It could have been otherwise. Ndisanayambe kuwalalatira ena, ndikumbukire kumene Mulungu ananditenga, ndipo ndizimupasa ulemu Mulungu ndi zonse ndizibwezera iyeyo, chifukwa zikanatha kukalira mwina. Ndikamva mawu oyamba, Paulo akuwauza kuti inu pamene mumayitanidwa, when God was calling you, when he was calling me, we were of no value. Sikuti tinali anthu opambana, anthu ofunikira, koma mwachifundo chawo, mwachisomo chake, tili chimene tilipa. Ndikafuna kukamba za moyo wanga kuti ine ndisanakhale wansembe zinali bwanji, Ndikamawauza achinyamata, ndimati kuti ine kuti ndivale nsapato, ndinayamba kuvala nsapato ndikupita form 1, ndipo nsapato iyi inali ya blue. Ndipo nsapato ya blue iyi, poti kanali koyamba, ine ndimanyadira kuti ayi, ndapeza nsapato. Poti sindimadziwa kuvala kwake, ine nangovala pita mklasi, ndipo ndimayenda monyadira kuti wina aliyense aone kuti ndavala nsapato ono, ndachena. Anthu amandiyang'ana mwachidwa, kungomwetulirako. Ndimati ndavala zedi, mpaka mzanga nabwera kundiyandikira, kundiuza kuti, "David, nsapato imene mwavalayi ndi akazitu." Ndinangomva ngati andithira madzi. Akuti, "Koma si icho choka, nsapato iyi yaku manzere mwayivala ku manja, ta mwangozisemphanitsa." Taganizani, nangochokapo pita kungovula nsapatozi basi, nabwereranso kumayenda wapansi. Again, the lesson I pick: before I boast, let me look back from where God picked me. Give glory to God for all your successes. It could have been otherwise. Tikakupemphani inu, mwina muli ndi umboni woposa wa ineyo. Pamene ulipa, pamene ndilipa, ndi chisomo cha Mulungu. Ndipo tsiku lililonse ndikamaona ena amene ali otsikirapo kuposa ine, ndizalemekeza, ndizapasanso ulemu. Mwina sitikudziwa zimene zikubwera mawa. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo ndi ili: discover your talent and let nothing, nobody make you bury it. You will be the one to be accountable. Discover your talent and let nothing, nobody make you bury it. You will be the one to be accountable. Ndikamva uthenga wabwino, ndi phunziro limene ndikulitengapo kuti ndidziwe mphatso zimene zili mwa ine. Ndipo ndikazidziwa, ndikazindikira mphatso zanga, pasakale munthu kapena chinthu chimene chingandipangitse kuti mphatso zangazi ndizikwirire kapena uzibitsa, chifukwa pamapeto azonse azafunsidwe ndine, osati winayo. Uthenga wabwino, Ambuye Yesu afatsa fanizo la anthu atatu. Wina apasidwa ndalama zisanu, wina ziwiri, wina imodzi. Ena awa awiri azigwiritsa ntchito bwino. Wina womalizayi, chifukwa cha mantha ndi misconceptions, yeyo wayibitsa. Discover your talent and let nothing, nobody make you bury it. It will be you to be accountable. It will be me. Mulungu andiwunikire ndikuwunikirani tsiku ndi tsiku kuti ndizilingalira pa malembo a Mulungu, ndiponso ndizikhala moyo wabwinoko leroli kuposa dzulo. Munali ndine Father David Niwagaba, ndipo pakamera nali ndi Felix Misomali. Ambuye akudalitseni ndi kundidalitsa, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Shalom. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing